igwa kitang na-receiving dokumento hali po sa Department of Health Bicol na naka-address po ini sa tuyang gobernador kay Gobernador Al Francis Bichara na pig-informaran an sa tuya pong hepe ehekutibo kan kamugtakan po kan probinsya ning Albay may kinaaraman po sa sitwasyon kan COVID. Pinag-adalan po kan Department of Health kasabay dyan ang Bicol Interagency Task Force sa pamamayo ni Attorney Anthony Noida. We have now on the line sa tuya pong Bicol Interagency Task Force Chief Attorney Anthony Noida, Director kan DILG. Attorney Anthony, maray na banggit. Thanks for taking our call, tabe. Ayan, maray na banggit, Sir Pio, at sa gabos po na tagapagdangog kang DCGB Legazpi. Opo, attorney, napadarahan man po tabi ako kay itong dokumento hali sa DOH. Kamong dua po, Director kan DOH, buda ika bilang Director kan Interagency Task Force Bicol, buda DILG, na nagkaklasifikar kan Legazpi bilang high risk sa COVID situation and nagre-recommendar na ipairaraw na kita sa MECQ. Grabe po ang linaktawan from MGCQ naging MECQ. Attorney, what transpired sa hururon and ano ang proseso tabi kani? We will be listening. Go ahead po. Opo, tama po yun. There is this memorandum to the governor. Duman po ni present kang DOF sa Director Vera. Yung evaluation po kang Regional Epidemiology and Surveillance Unit kang DOH Region 5 recommending nga yung some areas in the region as considered as high risk and the classification recommended is MECQ, yung Legazpi kasabay po dyan. But this is recommendatory po on the part of the governor kasi may proseso po kita sa pagdeklarar from one classification po ng quarantine classification to another. Ang proseso po hali sa rekomendasyon kang DOH as in kung munisipyo po yan or component city, of course yung mayor will agree also, then the governor can declare and change the quarantine classification. Yun ang aniinin na kung imbawa sa Legazpi from MGCQ to MECQ. But yun pong declaration kang governor must be concurred by the Bicol Interagency Task Force. At specific po yan kung perang aldaw. Yun po yung proseso sa PU ngayon. So sa ngayon, even with this recommendation, there is still MGCQ unless the governor will decide and the mayor will agree and the Bicol IATF will concur. So kaninang hapon po, ining content ki ining memo na ining letter na ini. Pig-discuss po ini o pig-presentar kang DOH sa mga mayors po digdi sa Bicol Region na inimbitahan tong sarong dialogue with Bicol IATF. Para nga may present ini, inimbitahan ko sa mga mayor ng LGUs na na-classify na high at saka moderate po. Kasi yun ang may recommendation na mag-change ng quarantine classification. Pero aside from pagpalit po ng quarantine classification, marami pong recommendation din ng DOH duman. Still, kaibanan yung strict implementation of the minimum health standards, which is very important. And of course, yung intensified po yung contact tracing and case investigation at saka yung testing of course and isolation of suspected cases of COVID in the LGUs po. So these are recommendations or actions na pwede pong gibuhon kan sa tuyang mga alkalde, kan sa tuyang mga local task forces. Maski dai po nasalidahan or dai pa nag-change ki quarantine classification sa sarong lugar. Yaon pa rin po yan. Pwedeng mag-stricto like ang Legazpi City po while hindi pa nadidesisyonan talagang ipapalitan yung quarantine classification from MGCQ to MECQ. Pwede na pong maghigpit ang local task force sa Legazpi. Of course, talagang i-informs ang alam ko may mga ordinansa naman po sila for the minimum health standard, yung pag-comply. And also, yun na nga, yung paigtingon pa yung pag-ibok ang contact tracing, pag-isolate po sa mga possible cases. At of course, yung testing. And DOH will help naman po on this testing.
kami po sa DILG may mga hired contact tracers din naman. Other agencies can help, PNP, even the Bureau of Fire Protection. So, kay Mayor po yan, but definitely may action pong gigibuo na siya kini. While waiting kung talagang sasairaron pa sa ibang quarantine classification po ang Legazpi City. Yan po ang proseso, Sir Pia. Okay, so himay-himay yung natabi Attorney Anthony. Yes, Primero, nagkaigwa po ni pagtiripon kasubago, sagkod na nabilog nga niya na rekomendasyon. Ano po so pinagbasaran, ano so basis nata po ta nagpaluwas nin siring na rekomendasyon so DOH and kamo po signatory man bilang pamayokan Bicol Interagency Task Force. Please go ahead po. Opo. Actually, igigibuin ni kang DOH, hindi talaga ang basis po. Para may standard computation po sinda kung pag-classify kan sa rong lugar kung moderate or low or high risk po na lugar. Yung inaapod nilang average daily attack rate, may computation po kaya may formula ang DOH. Saka yung case doubling rate po kan sa rong lugar. And it so happened po kasi yung Legazpi and may iba pang lugar po dito sa Bicol, medyo mabilis yung pag-increase. And na-notice na naman po na for the past 3-4 days po, more than 10 ata yung cases sa Legazpi, sunod-sunod. So medyo pag in-apply po yung computation ng DOH, yun ang minaluwas na classification po ng syudad, which is high risk po. And yun nga, yung pagka-high risk ang sarong lugar, ang recommended quarantine classification namin po is MECQ. Opo. So yun ang pinisentar actually po. This is an assessment conducted by DOH. I-present po kasubago sa mga mayors. And the mayors are requested to act accordingly. And then yung pong, kasi ang mag-decide nga po kasi component cities and municipalities is the provincial governor. So, pigsuratan po kang DOH through this memorandum si Governor Alfrancis Pizarra. Opo. Now, simply po, tabi Attorney Director, igwanin computation, process, formula so DOH na pig-aplikar and na-obserbaran so hiro-hiro kan pagbutwa kan numero kan mga nagkaka-COVID sa Legazpi masyadong makaskas susugdo man sa indang kwalifikasyon sa laog ni nagkaperang aldaw suwak so sitwasyon sa Legazpi kung kaya klasipikado na kita as MECQ high risk tabi pig-recommendar na. Yes, classified po as high risk and they are recommending MECQ po. Opo, now. Yun po yan. Opo, now, sa pag-recommendar tabi, madumana kita, may nauunambitan ka po na ito nga ning surat naka-address kay Gobernador, si Isay po ang mataram na, o sige, kamo tabi Legazpi o ining mga lugar pang ini, mag-change na kamo kan quarantine classification. Would it be now the call of the governor, tabi? Yes. Under existing guidelines po ng National IATF sa Omnibus Rules po na pinasar ninda at ini-implement, ang may authority to declare po ang sarong munisipyo as in sarong syudad na component city na piga-apod Arucan Legazpi is ang gobernador po, si Governor Pizarra, in coordination of course with the city or municipal mayor. So, dapat kayo mag-ulay po si Governor at si Mayor Rosal, and that they will decide, the Governor will issue an order declaring or executive order declaring po or putting Legazpi City under MECQ. As in, submit po yan sa MUYA, sa Bicol IATF, at magka-concur po kami duman. Of course, yung concurrence ng Bicol IATF, again, ang basehan ng giraray po, ining evaluation na pigibok ang DOH po. Okay, so it's now yung DOH and Bicol IATF informing the governor o nitabi ang sitwasyon, o ninang klasifikasyon, o ninang rekomendasyon, maghururo na kamo kan mga alkalde
Governor and Mayor Noel, di ba pag mga alkalde, maghururo na kung magkakaiguanin pag-change ning classification from MGCQ sa Legazpi pasiring sa MACQ tabi attorney. Tama po, Sir Pio. Opo. Yan po ang proseso. Opo. Now, can the governor set aside the recommendation of Bicol IATF and DOH tabi? Well, kanina sa Ururon, ang sabi ng ng DOH, nasa LTE po. Call po kang LTE, meaning kang mayor, kang governor, kung susundin nila yung recommendation. But of course, yung recommendation ng DOH subject to based po sa scientific na evaluation and assessment kan mga expert po dyan sa DOH. And dapat ilingon talaga po ini kang alkalde, kang gobernador, kang albay. But of course, yun nga, the decision is with the governor and the mayor. Kung kakayanon siguro sa mga i-implement nila na strict compliance sa mga protocols, yun na nga na-mention ko na nire-recommend din yung aggressive, active contact tracing, isolation po ng mga suspected cases, and yung nag-positive na talaga, as in yung iba pa po na pwede pang gibuhon to ensure na talagang gain na maglako po ang cases digdi sa Legazpi. Baka pwedeng maging daingon na i-implement po ini rekomendasyon kan DOH. But di pa ko akong pwede magsabi kaya it's the governor and the mayor sa evaluation po sinda. And of course, pag nag-decide po sinda, pag-urayang giraray po kan Bicol IATF. Opo. So at this point in time, nasa kamot na po kan gobernador, asin kan mga alkalde, ang bola, and we will just be waiting sa indang magiging rekomendasyon man tabi, Director. Opo. Pero sa parte po kang Bicol IATF, kasi bago nag-agree kami na we will again conduct another dialogue with the Legazpi City Mayor and the Governor or his representative with the Bicol IATF, in particular the DOH po, kami sa DILG, saka yung other members, in particular si OCDRD Claudio Yucot, and other members po, the PNP, para pag-urulayan gararay po kung ano talaga, para makadecide po as soon as possible ang sa tuyang governor at sa tuyang alkalde kung ano po ang mga actions pa na pwedeng gibuhon, as in nga kung talagang kaipuan, palitan po ang quarantine classification kan syudad. Opo. Now, Director, I presume na igwa ka po man dyan yung kopya kaso memorandum na direktiba kan DOH. Opo. Igwa dyan yung mga rekomendasyon magatabi, makisaro-saro da po tabi, primero, itong mga dapat na obserbaran, protocol na po, in kaso ilaog naman agad ang Legazpi sa MECQ. Ano po suyaon na pigrekomendar nindong dapat na surunodon tabi, including sa paglimitar kan mga hero-hero, work from home, gabus tabi, Director, we will listen po tabi. Yes, opo. Ito po actually yung nasa surat. Ini man po ang yaon duman sa omnibus guidelines na susundan kang IATF po o pinasal kang IATF sa mga iba-ibang classification. Actually, yung MECQ or Modified Enhanced Community Quarantine, inagihanta na ini last year, sometime April, I think, or May. Of course, ang sabi dyan, pagka high risk at MECQ po ang sarong lugar, of course, basic, the compliance, the strict compliance to the minimum public health standards. Of course, yung pagsuot ng face mask, face shields, at yung physical distancing po dapat in-observe. And of course, the sanitation, paghugas ng kamay, alcohol, and etc. Of course, strict home quarantine of households, limited only ang movement kan tao of person to access essential goods and services. Ini po yung dati na nag-i-issue pa pass slip para lang po maduman sa saod, maduman sa grocery. Yun lang po yung mga pwedeng dumanan kan mga tao po on pagka MECQ. So talagang parang naka-quarantine talaga gabos except kung mabakal kang essential goods na kakaipuan po
sa mga harong. And then strictly po, ang less than 18 years old ay pwede magluwas, stay home lang po yan. And also those more than 65 years old. And of course, basic for the persons with comorbidities, better na rin magluwas. So, then all establishments, persons, or activities not permitted to operate, work, or to undertake during ECQ shall be allowed to operate at 50% on-site capacity. Pag sinabi pong sa ECQ, halos gabos po na establishment, sarado, except those selling essential goods. Pag MECQ, there are certain establishments na allowed na po, but subject po sa ang allowed lang po to operate is not more than 50% na capacity. Then encouraging work from home, ito po yung tinatawag na alternative work arrangement, work from home and other flexible work arrangement or skeleton workforces on-site, AWA, ito alternative work arrangement for agencies and instrumentalities of the government. Then hotel accommodation establishment shall be allowed to operate with valid accreditation from the Department of Tourism. The operation of such hotel and accommodation establishment as well as ancillary establishments within their premises shall be subject to guidelines issued by the Department of Tourism and the IATF. Actually, may existing policy na po dito. Yung prohibited industries, of course, mga entertainment venues with live performances. Ito yung may mga live bands, halimbawa. Recreational venues, bawal po sa MECQ. Amusement parks or theme parks, fairs or feria, kid amusement industries, bawal din po. Outdoor sports courts or venues for contact sports. Individual outdoor exercises such as outdoor walks, jogging, running, or biking are allowed within the general area of the residence only, or barangay, purok, or subdivision, or village. Indoor sports, courts or venues, fitness studios. Naputol na ano? Sige, attorney, or very sorry, naputol ano? Yan, tabi, madial na naman ako kay attorney Director Noyda, ano? Yan, sige po. Yan, sige, nag-connect na kita. Naputol, sir. Opo, go ahead naputol, po. Sir. Opo. Sige, again, yung mga prohibited industries po, mga outdoor and indoor sports courts or venues, fitness studios, gyms, spa, or other indoor leisure centers or facilities, and swimming pools. Prohibition of gatherings outside of residence, provision of health services, government services, or humanitarian activities authorized by the appropriate government agencies or instrumentalities shall be allowed. Gatherings for necrological services, yun kung may mga gandan po, no? Wakes, interment, or funerals for those who died of causes other than COVID-19 shall be limited to immediate family members with full compliance with prescribed minimum public health standards. Suspension of face-to-face classes, curfew to be imposed by LGUs, operation of public transportation allowed to operate based on DOTR regulation. Stricto pa rin po digdi sa public transportation. And then an hampered movement of cargo and delivery vehicles as well as vehicles used by public utility companies. So kumbaga po, yung MECQ, yun po ang current classification sa NCR and the neighboring provinces. So kung mag-decide po na i-change yung classification for Legazpi City, hindi po ang mag-a-apply sa tuya. Iyan, opo. Opo, si Pipo. Araw kay ni Attorney Director, salamat duman sa very comprehensive na paliwanag mo. Simply put, kung mag-aprobar ang gobernador na sige na kamo, Legazpi mag-MECQ, ang magiging kamugtakan ta na naman nidi, susiring ka na kaaging taon. Abril, Mayo,
And succeeding months na kita nasa ECQ tabi. Over. Opo, yung ECQ, immediately yung March po yun. I think sometime April, nag-change tayo sa MECQ. Opo. Then I think in May, nag-GCQ tayo. Then starting June, I think, or July, MGCQ na kita until now. So, nababalik kita talaga sa MECQ. But with what is happening in Legazpi and with this recommendation po, talagang dapat pag-isipan talaga yun kasi ito yung mga leaders po dito sa city at sa province kung talagang kaya puntang magbalik po. May mga implication kasi sa PIO o pagka talaga nag-MECQ kita. Ayun, ako, dipisil palantabi, attorney, pero mas maray na ini na na-informaran ta na beforehand ang publiko, maladawan ta na sa inda, makapag-preparar and act accordingly, not based on fear, but based on procedure and science, tabi, attorney. Tama po, opo. Yung evaluation naman po ng DOH, talagang scientific po ito. May computation silang pigbabasihan, depende po sa pagdoble kang kaso, sa dakol, pagdakol kang kaso sa oral daw. At talagang pinag-aaral, including po yung availability ng mga health facilities mga hospital and other health facilities po na magka-cater sa mga inkaso magkakaiga pong COVID. So, kasabay po yan sa evaluation and assessment na pinag-ibo kang DOH. So, yan po ang mga consideration. Now, ang lang kaini, pwede pong short term lang, halimbawa 15 days or 1 month, then pag adalan giraray, then we will change the classification. Ganun po ang proseso. Pag bumaba na ang kaso, pwedeng mag-change. Araw po kang ginibo sa Metro Manila from ECQ, they are now under MECQ. So, but of course, I am not saying na talagang babalik kita duman. Araw kang NCR, hopefully po bawas na o bumaba na yung kaso after naman siguro ng contact tracing na pigibo at sa testing na pigibo po dito sa Legazpi. Opo. Sige po, tabi, Director, kung igwa ka pang gustong idagdag para sa kaaraman kang publiko. Wala naman po, except yun na po, talagang magkalabangan lang siguro na maiwasan po na mag-change talaga ang classification. Apektado masyado ang yung ekonomiya as in ang movement kan sa mga tao po dito. Pero still, yun nga, basic health protocols and kung di man talaga kaipuan po magpara ruluwas at stay home muna siguro po. Kasi talagang ang concern nga kanina sa meeting, we are very doon sa action pa sa border control po sa mga nagbibiyahe papasiring din sa Tuya. May indikasyon na po kasi in some area, mga barangay or lugar na mayroong inaapod na community transmission. So hindi po ang pagtatakutan kung medyo maglakop po ito as mahirapan na kitang matrace at asin makontrol po ang pagdakol kang kaso. So this early, dapat talagang magtarabangan ng gabos. Wako lang po ang yung mga local officials. Wako lang po ang DOH. Asin kami sa Bicol ay ATF at kita po, gabos. Iyon, opo. Director, thank you so much for bearing with us. Sa oras na ipigtao mo tabi buda informasyon, we will try to get in touch with you from time to time na naman. Kapartner tabi nindo giraray. Kaming DCGB na naman, Sus Maria, Director. Sana din. Salamat, Sir Pio. Salamat din sa DCGB. Asin sa time po na pagkatao din Bamuya, sa Bicol IATF, asin sa DILG. Sige, salamat din Maray. Keep safe. God bless, tabi, Director. Thank you po, Maray na ba.